बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देहराज हाई कोर्ट के शरीयत का मजलिस पेशुनी मी कोर्ट के नंबर देहास नावार एचसीए हस्ते के फास्टोरस मी गजी या गुड़िगे बेबे शरीयत का मजलिस है मैं मसला इससे उनाफ को वफरात के प्रोसिक्यूटर जनरल गोफीस इससे उनाफ दुआ फरात के मोहम्मद फातिह मसला के बेंच के रियासत गार्ड फातिमा फरहीजा Tembaur Danani Fandiar Hussein Shahid and Fandiar Muhammad Faisal High Court Fandiar High Court me video conferencing hinge shariatu ga masih kama bati asmun taaruf wadat mede mifratama istinaf pura faratu shukriya sir Fandiar algondu public prosecutor Ahmad Shafi prosecutor general ge faratu algon barwani prosecutor general of you Come fleck هذه فرد فر Ahmad Shafi هذا يصير فرد Bismillahirrahmanirrahim. Shukriya Izzat Reis Fandiar Amon ki Ibrahim Shamil ID card number SMN HSMN ate fine nothing out me adomu ga mi bayarwan istuna Radwa Muhammad Fatih ge gaam me wakil ge haysiyatu algonda ko Muhammad Fatih se bayarwan me adomu ga bayarwan me office premier chambers ma kan wala hawana fakila shukriya فاتح تعرف ودانا محمد فاتح عمل فرد تعرف ودانا أولونك محمد فاتح ميمو سريحية ID card number ذا فان A34493 هذا आदमी मसला का बेबे फरते माडो हूं कम वादी दौलत के फरातों इस्तेवना फिनो कुताता हूं शारो वादे वफा तफसील खुलासा को ते विदाड़ देवा हाथ करेंगे shukriya sir Fandiar criminal court mi masala nimma fawani sharui adi qanuni usulta ka khilafa ka ma'lumen fenna maganu tinnu kutai hushala afwane furata manu kutai ki mi masala nimma fawani qanun number 12 of dik 16 jinajrat qanun ge sate ka nawarwana madda khilafa kama alumen deke dekun devan nukutai ki divirajya ge jumhuriya ge qanun asasi ge sate ka salis timmana madda ge raga mati marhala ge court takun nimma nimmeontaka ebure dashu marhala ge court takun tabawan wane kama bayanko fawa usula khilafa mi masala nimma fawa kama alumen deke dekun adi timmana nukutai ki divirajya ge jumhuriya ge qanun asasi ge fansas ebbana madda fansas ebbana madda ge alifa khilafa nimma fawa nimme kama hushala nukuta furtama nukuta ge tafsil balalairu ei jinajrat qanun ge sateka nawarwana madda khilafa nimma fawa nimme kama gamu jinajrat qanun ge sateka nawarwana madda ge aage timma numberu ga waki hekke shariata qabul nukurevene heki kamuga kandala dinuma edi hushala hushelum baambani shariatu ge kurin hushala hushelume kama bayan ko fove ade madda ge haga sharia feshumuge kurin efada hushelume hushala fa nuwanama e hushelume ge fursatu dukolli kama bayan ko fove jinajrat qanun tartib kurei fonna gotun ibtidai marhala ki masala ge liyuntan hamakuruma masala mawlui gotum beluma nula gote kandelum alanje pada nukutain oitto noten etto bala gote kandelum attaka masala ge mawlu ge kurin bebe adun take mi marhala ge terega dawali be faratun shariatu kuri hushala hushelun to gotuga hataru hushelume hushala fave min evves hushelume ge terega masala ge dawali be Muhammad Fatih mi masala ge istina fradwa Muhammad Fatih hayyaru kuri gota gule gotum nota hayyaru kuri amura gule gotum evves suwale mufadda fenwe mi masala ge Muhammad Fatih hayyaru kofa gota gule gotum ijrai gotum nukutai nota ijrai gotum faha kuran ekkame dashu kotu marhala ga dawali be faratum faha kofwani masala ge hekibas negum marhala ga e marhala ga hekinge hekibas nagamun diya iruga dawali be faratum faha kuri nukutai ki masala ga dawali be Muhammad Fatih hayyaru kofwani mi masala ga Muhammad Fatih hayyaru kurma criminal court nerfawa amura khilafakama mi nukuta shariata balagatuma criminal court nimma foti sateka nawaramada ge shaveni ga bayan ko rasulun shaveni ga bayan ko foti sharia feshuma fahu namaves
ಶರೀಯತು ಕುರಿ ಹುಷೇಳಿತಾನೆ ಹುಷೇಳುಮೆನ್ ಹಾಮಬಿ ಶರೀಯ ಫೆಶುಮ ಫಹುಗ ಕಮ ಬಾಣಮ ಎ ನಂಬರುಗ ಬಯಾನ್ ಕುರ ಹುಷೇಳುಮೆ ಶರೀಯತು ಫೆಶುಮ ಫಹುಗ ಹುಷೇಳಿತಾನೆ ಕಮ ಎ ನಮಸ್ ಮಿ ಮಸ್ಸಲಾಗ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಹಯ್ಯರು ಕುರಿ ಗೊತಾ ಗುಳೆ ಗೊತು ಮುಫೆದೆ ಸುವಾಲು ನೋತ ಎಫದ ನುಕುತಾಯ ನೆಗುಮುಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ನೋತ ಎ ನುಕುತಾ ಹುಷೇಳೆ ವರ ಮೌಲೂಮಾತು ಮಸ್ಸಲಾಗೆ ಶರೀಯ ಫೆಶುಮುಗೆ ಕುರಿಂಬೆಸ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಿಫವೆ ಅದಿ ಮಿ ಮಸ್ಸಲಾಗ ಲಿಯಕಿಯುಂತಂ ಹಮತೋ ದಶುಕೋಟ್ ಮರ್ಹಲಾಗ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಕುರೆನ್ ಸಾಫ್ ಕುರೈಫವೆ ಮಸಲಾಗ ಹಯ್ಯರು ಕುರೆ ಮಿಹಾಗೆ ಮೌಲೂಮಾತು ಫೋಮು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಿಫನೆ ಎಕ್ಕಂ ಎ ಮರ್ಹಲಾಗ ಫಾಹಕೊ ಫನುವಾಕಂ ದೌತುಂ ಫಾಹಕೊಲ್ಲಂ ಮಿದೆನ್ನೆ ಫೋಮು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಹಿಸ್ಸಾಕೊ ಹುಸ್ಸಾ ಕುರೈಫವನಿ ಮಸಲಾಗೆ ಶರಿಯೆ ಫೆಶುಮ ಫಹು ಎಕಂ ಫಾಹ ಕುರುಮ ಗುಳಿಗೆನ್ ಎಯಾ ಗುಳಿಗೆನ್ ಇತುರು ಹುಷೇಳುನ್ ತಕೆ ಶರಿಯೆ ಫೆಶುಮ ಫಹು ಹುಷೇಳಿ ಫೋತಿ ಏನಮ ಸಾಗುಮೆನ್ ಗೆ ಫರಾತುನ್ දෙකේ ගොතුග සතේක නවාරවන මාද්දාගේ ශවියනීග මිපා ಹಾಲತೆ ಮಿ ಮಸಲಾಗ ವಜೂದೆ ನುವೆ ಎಯಿ ಮಿ ಹುಷೇಳುಮಕಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹುಗೆ ಫರಾತುನ್ ಶರೀಯತುಗೆ ಕುರಿನ್ ಹುಷಾಳಂಜೆ ಹುಷೇಳುಮೆ ಎ ಮರುಹಲಾಗ ಮಿ ಹುಷೇಳು ಹುಷಾಳಾ ಫನುವಾತಿ ಎಯ ರಿಯಾಯ ಶರೀಯತುಗೆ ಶರಿಯ ಫೆಶುನು ಫಹುನ್ ಎ ಹುಷೇಳು ಹುಷೇಳೀಮ ಎಯ ರಿಯಾಯಕ್ಕೊ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೋರ್ಟು ಮಿ ಮಸಲಾಗೆ ಹುಕುಂ ಬಿನಾ ಕೊಫವನಿ ಮಿ ದೆನ್ನವಿ ಜಿನಾಜರತ್ ಕಾನೂನಿಗೆ ಸತೇಕ ನವಾರವನ ಮಾದ್ದಾಗ ಬಯಾನ್ ಕುರ ಉಸೂಲಾ ಖಿಲಾಫಕಮ mi masalaga kan hingafa istinafi devana nukutage tafsila balalumu kurin mi masalaga kan hingafa goy algondu isir fandiyarunge paseful taka dannawalana mi masalaga muhammad fatih istinaf radwa muhammad fatih mastwatage traffic ko etakedi gengule kama tumat kureve kama etakedi gengule kama intelligence libunu mawlumataka guligen fuluhum hoddawani muhammad fatih hayyer kurmuge amuraka ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ದಿರಿವಳೆ ಉಳುಮಾಲೆ ಫ್ಲೆಟ್ ಬದಾ ಫಾಸ್ ಕುರ್ಮುಗೆ ಅಮುರೆ ಮಿದೆ ಅಮುರು ಹಿಪ್ಪವಾಗೆನ್ ಫುದುಹುಂ ಬಡಾಗತಿ ಮಿ ದಣ್ಣವನಿ ಮಸಲಾಗ ದಶಕೋಟ ಹೆಕಿಬಸ್ ಲಿಫವಾ ಗೊತ್ತಾ ದಶಕೋಟ ಸಾಬಿತಿ ಫುರಿ ಕಂಕಂ ಎ ದೆ ಅಮುರು ಹಿಪ್ಪವಾಗೆನ್ ಫುದುಹುಂ ಬಡಾಗತಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ದಿರಿವಳೆಗೆ ಉಳುಮಾಲೆ ಫ್ಲೆಟ ಗೊಸ್ಸ ಟಕಿ ಜಹಿ ಇರು ಎ ಫ್ಲೆಟುಗ ಹುರಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಏಕನಿ ಫುದುಹುಂ ದೆನ್ mi muhammad fatih hayyer kurumuge amura e flat balafas kurumuge amuru muhammad fatih dekki dakkafu muhammad fatih suwalu kuri mi geega manazatuge nota maswatake ti horikamuge mawlumat libigenne mi ai mi amuruge dashun mi geega mi bawtuge vesechen hunnani heyye ehima fatih fuduhunna mawlumat teni e siinga mi geege alamarige vegganduga maswatake ti hunnani kama mi wahake ki tahugiga ves muhammad fatih ha mi gota mi kan hingikama කියාදී ෆොයි වාහකේ මේ මස්වාතකේති මේවෙනි තනෙක හුන්නානේ කම ෆුදුහුන්න මවුදුමත් දින්කම එයෆහු ෆුදුහුන් ඒගේ බලා ෆාස්කෝ ඒ ෆාතිහු දෙකි තනුන් මස්වාතකේති ෆෙනිගෙන් මේ මොහමද් ෆාතිහු ක්‍රිමිනල් කෝටු ගාමරගේ දශුන් හයියර් කුරි මේ මසලාග බහු සුෆෙදිගේ මියුලෙනි නොත ක්‍රිමිනල් කෝටුන් මේ මසලා සාබිත නුවාකම නිම්වා ෆෝති ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಮಿ ಮಸಲಾಗ ಹಯ್ಯರು ಕೊಫವನಿ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೋರ್ಟುಗೆ ಹಯ್ಯರು ಕುರುಮುಗೆ ಅಮುರ ಖಿಲಾಫಕಮ ಬಯಾಕೊ ಎನ್ನಮಸ್ ಮಿದೆನ್ನೆವಿ ಹಯ್ಯರು ಕುರುಮುಗೆ ಅಮುರಕಿ ಹಯ್ಯರು ಕುರುಮುಗೆ ಅಮುರ ಗುಳಿಗೆ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಹಯ್ಯರು ಕೊ ಸೌವಿಸ್ ಕಡೇರುಗೆ ತೆರೆಗ ಕೋಟಂ ಹಾಜಿರುಕೊ ಬಂದ ಮುದ್ದತ್ ಇತುರು ಕುರೇಫವೆ ಎತ ಫಹರೆಗೆ ಮತಿನ್ ಮೀನ್ ಎವ್ವೆಸ್ ನಿಮ್ಮೆವುಮೆ ಮೀನ್ ಎವ್ವೆಸ್ ದಶು ಕೋಟುಂ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ಗೆ ಬಂದುಗೆ ಮುದ್ದತ್ ಇತುರು ಕುರುಮ ಮಿ ನಿಮ್ಮೆವುನ್ ತಕ ಹಯ್ಯರು ಕುರುಮ ನೆರೆಫೋಯೆನ್ ಅಮುರು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ಗೆ ಫರಾತುನ್ ಮತಿ ಮರ್ಹಲಾಗೆ ಕೋಟೆಗ್ಗ ಇಸ್ತಿನಾಫ್ ಕೊಫೆ ನುವೆ එහෙන් කමුන් අනෙක්කාවස් ක්‍රිමිනල් කෝටු මි නිම්මවනි මුහಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ್ ಹಯ್ಯರು ಕೊಫ ಒತಿ ಕಾನೂನಾ ಖಿಲಾಫಕಮ ಮಿ ಗೊತ್ತ ಕಂಡೇಳುಮಕಿ ದಿವಿರಾಜ್ಯಗೆ ಹೈಕೋರ್ಟುಗೆ ದೇಹ ಸತಾರವನ ಹರುಗೆ ಐದಿಯ ಫಸ್ಟ್ ನಂಬರು ಗಜಿಯಾಗ ಕಂಡಾಳುವಾಫ ವಸೂಲಾ ಖಿಲಾಫು ಕಮೆಕ್ಕಮ ಅಳುಮೆಂದೆಕೆ ಏಯಿ ಕುಶೆಗ್ ಎಗಜಿಯ ಕಂಡಾಳುವಾಫ ಒತಿ ಕುಶೆಗ್ಗೆ ತುಹುಮತ್ ಕುರೆ ಮಿಹಿಗೆ ಬಂದಾಮೆದು ಗೊತ್ತೆ ನಿಮ್ಮುಮ ಫಂಡ್ಯಾರೆ ಕುರುಮೆಚ್ಚ ಹಾಜಿರುಕೊ ತುಹುಮತ್ ಕುರೆ ಮಿಹಾಗೆ ಹಯ್ಯರಾಮೆದು ಗೊತ್ತೆ ಕಂಡಾಳ ಎಫರೆ ಬಂದು ಕುರುಮ ಕೋಟು ನಿಮ್ಮ ನಿಮ್ಮುಮಗೆ ತೆರೆಂ ಮುತ್ತಹಮು ಹಯ್ಯರು ಕುರಿ ಕುರುನ್ ರಂಗಳುಕಮ ನಿಮ್ಮ ನಿಮ್ಮು ಎವ್ವರೆ ಮತಿ ಮರಹಲಾಗೆ ಕೋಟೆಗ್ಗ ಇಸ್ತಿನಾಫ್ ಕುರುಮೆ ನೆತಿ ಹಮ ಎಮರಹಲಾಗೆ ಕೋಟಕುಂ ಕುಶುಗೆ ತುಹುಮತ್ ಕುರನು ಮಿಹಾಗೆ ಹಯ್ಯರು ಗೋಸ್ಕಮ ನಿಮ್ಮ ನಿಮ್ಮುಮಕಿ ಇಸ್ತಿನಾಫಿ ಉಸೂತಕ ಖಿಲಾಫ ನಿಮ್ಮೆ ನಿಮ್ಮುಮೆ ಕಮುಗ ನೂನಿ ನುಬೆಲೆವೆನಕಮ එහෙනම් විමස්සලාගේ ගසියාගේ තෙරෙන් මුහಮ್ಮද් ෆාතිහ් හයියරා ගුලේගොතුන් නොත හයියර කොෆවනි ගානුනා ඛිලාෆකම කණ්ඩාළුවා ෆොයින් ඔතුමකි මිදෙනේ ගසියාගේ කණ්ඩාළුවා ෆෝ උසූලා ඛිලාෆ ඔයින් ඔතුමකම අලුමෙන් දෙකෙන්
adi midenne vihen mi masalaga Muhammad Fatihu diriule kotaringe alamarige tiri wagganun maswataketi fenifa wani waggandu huluwalaira hamako fennan hunnane hen kama egotun maswataketi fenomun Muhammad Fatihu hayyaru kuri kamasha hayyaru kuri kan mi masalage seenaddiya fuluhunge hekibas negumuge marhalage terega seenaddiya fuluhunna sida bay fuluhunna kashoruko danno neengunu kamen ei Muhammad Fatihu mi masalage hayyaru kurebuni kiha hisabakun kan ei egeya bade balafas kurmuge amaru dakka mi Muhammad Fatihu fuluhun suwaluko Muhammad Fatihu buni bunumuge ma egota midenne hen mivene wagganega maswadake dakka ko fa hunnane kama bunuma eko hayyaru kurito nuwata mastwataketi e Muhammad Fatihu dekki tanun fenomun hayyaru kurito mi hekibas limfowa gota balairu bay fuluhun shariatuga hama vidala fabwe egotun sina haziru police sergeant Muhammad Hussein shariatuga hekibas tem bune foni emme furatama Muhammad Fatihu gendiri fuluhunge belunga dasha kamasha ei furatama huttuwi kamasha ena evagutu hayyaru nukura kamasha ena hayyaru kofwani mastwataketi fenuma fahukama bune hekibas ada kofwe mi masalaga courtum criminal courtum mi Muhammad Fatihu hayyaru kofwani gaanuna khilafakama nimmumuga hekinge hekibaha riaya kurumen neti hamekani riaya kofwani masalaga Muhammad Fatihu hayyaru kurave mihage malumat form mi formuga Muhammad Fatihu hayyaru kuri gadikama le foti eduwahuge masalaga hadisa hingi duwahuge 21 gadi 43 kama ei fanara June 2017 duhuge 21 gadi 43 kama den masalaga hekibastin fuluhun siinan hatiruwi wagutu kamuga bayan bunani gaganda eduwahuge fanara June 2017 duhuge 21 gadi 43 kama ehema criminal courtum mi tarjama kuraba foti sina fuluhun dia wagutu Muhammad Fatihu hayyaru kuri kama enamas mi masalaga hadisa hingafuwa gota balairu gagandaka fanara June 2017 duhuge 21 gadi 43 eha kan hayru fuluhun sina diyai gosa ige doruga takijehu Muhammad Fatihu doruhuluwi wagutu Muhammad Fatihu fuluhun suwalu kurima miweni tanegga mastwataketi hunnane kama Muhammad Fatihu malumattini ehema sina fuluhun dia waguta mastwataketi fenunu gadiya demenduga barak kuda wagut kole hedawe foti ehemwima sina fuluhun haziru gadiyeki eduhuge 21 gadi 43 eha kan hayru kama bune fotumaki sida e gadiga dia diumennu eduhuge e wagutuge 21 gadi 43 eha kan hayru kama fuluhun bunani e gadiga fuluhun Muhammad Fatihu hayyaru kofes oti Bakir vedal defane to sina fuluhun dia gadi engeni ke konlioma kontu folio number vedal da folio number 23 22 21 ei masalage sina dia fuluhunge bayan mi bayanta kun enge mi 21 bayanta kun ekani to engeni masalage hekibas dingiru shariatu majlihu ko sfaha ko fwane liumun engeni gotanonat mi masala isar fandiaro mi masala tahuge kore foti dinajrat gaanuna amalu kuram peshmuge kurin dengoy liumaki isar fandiaro mi kurin mesalgon mi dennevi hayyer kore mihage mawdumat form e form ka ves seenadiya gadiyennu Muhammad Fatihu hayyer kurewnu gadikama hama egadi 21 gadi 43 bayan ko foti e mi masala kone de to bala fast kurfa taketi negu magule ek hala vesle ke umenne kam ada kuregen ehema algon mi danna alume farata mi faha kura kamaki mi seenga fuluhun dia waguta e seen bala fast kuren maswadage fenunu waguta mi demeda kumagina waguten hede fennete ehemwima seenan 21 gadi 43 ga fuluhun eha kan hayru gosso ekkama buna bunumaki hamekani ege macha tarjama ko hama haziru vi gadiga Muhammad Fatihu hayyaru kuri kama tarjama kurevene kamen nune adi mi masalaga kurime sabun mi dennevi hen
mi masalaga hamekani higher kurumuge amure nune fuduhun nangawa fotiki criminal court neruwa fawa Muhammad Fatih dirule flat balafas kurumuge amure besote e flat balafas ko fawani e balafas kurumuge amura eggotashe eya gule gotun ebbeskala husumate not ebbeskala masale dashu courtuge marhalaga ebbeskala ushelme husheli fennete e marhalaga e balafas kurumuge amura eggota fuduhun amalu kurikan adi ege balafas kure fani amuruga bayan koffa emiha kankam furiyam vegenkan masalaga dashu courtuge nimum wes egen owe mi masalaga midenne hen hayyeru goswegen muli masala tartibu efawani Muhammad Fatih ge hayyeruge maccakama maana kurabba Muhammad Fatih qanuna khilafan hayyeru ko fawati muli masalage emmeha ijrayatan hingafani mi hayyeruge maccakama bayan ko Supreme Court ge 2017 naharuge High Court ge 2017 naharuge 40 salis first number gaziya ei batil kamega macca tartibu gen anna komme kamaki batil kama bayan ko muli masala sabit nuwakama dashu Court nimma foti එනමස් මේ මස්සලගේ ඉජුරායත තරුතිබ ෆවණි හමයකනි මොහමද් ෆාතිහුගේ හයියරුගේ මච්චක නෝ හගීගතුගේ මොහමද් ෆාතිහුගේ හයියරුගේ මච්චක නෝ මේ මස්සලගේ එබ්බස් ඉජුරායත තරුතිබ ෆෝති මේ මස්සලගේ ඉජුරායත බලාෆාස්කෝ ෆුදුන්ගේ බෙදුන් දශ තකෙතිවිස් ගෙන්දේ ෆෝති ක්‍රිමිනල් කෝට් නෙරෙෆවා බලාෆාස් කුරුමුගේ අමුරුගේ දශුන් එහෙම හයියර් කුරුමුගේ අමුරුගේ මච්චක මේ මස්සලගේ ඉජුරායත තහුගීගේ තරුතිබ නොවේ මීගේ ෆහුන් අලුවන් මේ මසලා ඉස්තුනාෆා හයි කෝට් මුෂේලු බි ෆහුන් දිවි රාජ්‍යයේ සුප්‍රීම කෝට් නිම්මා ෆුරේ බයි ගසියාතක අලුවන් අලියල් වාලාන ඒ මේ මසලාක ගොතෙන් නිම්මෝගේ කුරින් ඉස්තර ෆණ්ඩයාරුන් ඒ ගසියාතක රියයි කුරපංච හේකම අලුවන් දෙකේති ඒගොතුන් දිවි රාජ්‍යයේ සුප්‍රීම කෝට්ගේ 2022 වන අහරුගේ 16 17 අශාර නම්බරු ගසියා එගසියාගේ 34 වන පැරග්‍රාෆ් එක කානුනා ඛිලාෆන් හයියර කුරුමුගේ නතිජාත උගේ තෙරේගා ආගසියාතකන් හවාලා දෙවයිරුග නම්බර බොඩ ෆසේ හවානි ෆලෝ කුරන් අහස් මුගේ නම් විදාලව දෙවිය ඉංගෙත් මිතන ගසියා කි midenne the Supreme Court ke 2016 ashara nawara gaziya ki Prosecutor General versus Ahmad Rashid gaziya mi gaziya ga devi rajyege Supreme Court kandaluwa foti kanuna khilafan hayyeru kurumge natija tawge terega emiyunge machan hinge tahugiga hisabun nimuni kamuga nimuma emihege machan hodi heki saha numfada natija ta nuhimenekama එහෙම මේ මස්සලාග අදි බහුස්ගේ බේනුම මේ මස්සලාග මොහමද් ෆාතිහ් හයියර් කො ෆෝති ක්‍රිමිනල් කෝටුගේ නම්බරු ක්‍රිමිනල් කෝටු නෙරවාෆව අමුරා ඛිලාෆක්කම කණ්ඩේලුන් නම වෙස් ඒ මස්සලාග බලාෆාස් කුරුම් ගමුරේ වුජුදු ගෝතති අදි බලාෆාස් කො ෆවනේ ගානුනා එක්ගොතකම බාති මේ මස්සලාග මොහමද් ෆාතිහ් හයියර් කුරුම් ගෝස්වි කමුග බී නම වෙස් මස්සලාග හින්ගේ තහුගී වේ හිසාබකුන් නුෙන් නිමේ අදි හිසාබුන් එමි මොහමද් ෆාතිහ්ගේ මච්චන් හොදි hekiige sahakamamedu ebbe suwale nufede midenne gaziyaga hayyara tahugigu mi tafatu dekame gotuga tarjuma kurabafabe adi hama eya ekokiga dehrajyege Supreme Court ge dehas vihimana haruge sateka ashakum peshigen sateka diheka himene gaziyatan ei Ali Zubair Hussein Zahin adi Arshad Khalid ge faratum Prosecutor General ge machara duwa gota istinaf kofoy gaziya mi gaziya gaves ijraate tafatumge not ijraata ka khilafumge natijata bayan ko fawairu mi masalaga mi e ijraate ki rangalu kurevidana ijraate kama baanama e buli masala ege macha tartibege nimige nudane ka faha kura midenne alu kurin faha kure Ahmad Rashid gaziyaga ad enti hajjar kurmu ijraat rangalu kollana gotte vidala deballa hajjar kurmu ijraat furatama isar fandiyarun mi masalaga Muhammad Fatih hajjar kuri gaanna khilafakama kandelumge natijayaki midenne no yaro wake suwala jawab ma tafsilar me yaro mi almena liyekun da fenna men hajjar kuri waguta me do liyekun muri gotu kunna khilafe detto ebetto
higher kuri wagutu kaman oti ලියකියුම් ෆෙන්න හොරෙච්චි මිදන්නවන හිලාෆෙන් එපෙන් හිජ ne නේ දැන් ෆුදුහුන් දියමා එකන් කුරුමුග මේ ලියකියුමුග බෙත්තෝ බෙසිච්චේ තෙති විදාලවන ෆුදුහුන් මෙම් බුඤ්ඤ මෙහෙම් බුනේ එනොන් එබෙසිච්චෙන් බෙත්තෝ හෙක්කේ ගොතුව ise fandiar mi masalaga higher kuri wagutu enge liume gotta ise fandiar sifa kuri fadan oti higher kuri mi hag mawlumat form den sina dia fuduhum e buna bunu e sina haziruwe Muhammad Fatih hutuma fahu bala fas ko higher ඒවා කෙ මෙතන මේ ෆුදුහුන් එබබුනේ තෝ මේ හජර් කුරුම ලියුමා හිලාෆ් ගඩේ ගවා හජර් කුරුම කුරි nubune එහෙම මේ බාරු දිබෙනොත් තෝ ලියුමුගෙන් එච්චක ෆුදුහුන් බස බහැකි බස් දෙනිය ගොත කරනොත් ඒ තීජුනා තෝ රංගල කුරුමට්ටක කියනගේ හදන ෆුදුහුන් ග සලුන් කුරි බැංක් කරනෝනේ එක නගල කුරුමට්ටක ෆුදුහුන් කියනගේ හදාන්නේ ashukar ise fandiar kurimes me denne mihen fuduhun ege diyai balafas kunu gamure be sifagen ehema Muhammad Fatih fuduhun higher kuri gosko kama kandeli jiya nota ganuna khilaf higher kama kandeli hisabu Muhammad Fatih bandun duwani den ituru amurege dashun Muhammad Fatih higher kurani bidenne mihen Ahmad Rashid Ghaziya gaves kandalu ba foti මේ ආවල තිකන් සාෆේ මේ ආවල මේ දන්නවනේ ති විදාලවනේ වකීල මේ නගල කුරවෙන ඉජරාත යන්න තොති හවාල දෙබ්බඩේ සුප්‍රීම කෝට් එක හුකුම් ගමිය එහෙම මේ ඉජරාත නගල කුරුමට්ටක ෆුදුන් කියනගේ හදානේ නගල කුරන ගොතෙන් ඔබඩ දෙමු මේ ඉජරාත නගල කුරුමට්ටක Muhammad Fatih bandun du kollani hayyarun du kollani du kollafa tawgi kuriya gendawani noni gaana asasi salis non madda bayan ko fa halate wujud wa wakil mihar kirat otikan kurani ya rangal kur mejurate mihar kur vidan kantatto gawadaka mihar mi bandugoto huri nuni du kolla rangal kolla ngalung hajar kolla gan tawge kurani to mihar tikan kurani gotello vidal dobala mihara ko e furusate nonna ne sir fandiaru alonu kurimbes mi furutama nokutage tafsir galun faha kurin mi kankamaki hagigatuga Muhammad Fatih ge faratu mi kankam mushalan jeheni masalage sharia feshuma fahaku nune masalage ekibas nekumge marhala ek nune mi masala hagigatuga higher kurumu gamuru istinaf kurakama baanama anu kurim fahakuri divirajje high court ge gaziya ge dashum e furatama banduge muddatan hazir kuruma fahu e muddat ituru kuri amuru nuwata higher kuruma court nerfen amuru ebba jeheye Muhammad Fatih ge faratun istinaf nuko එහෙම මරහලායගේ එකම් ෆාහ කුරේ වීම මීෂු මිනි කුන්නනේ වකීල් තිනුක්තා සාෆාවඩ ගේතෝ දෙම්මි මිහාරු සුවාදකි තිහින්කම වඤ්ඤාමු තිනුකුතා හුෂේලිරකු ෆණ්ඩියානුග සමාදකමකන් ආශ්ෆෙන්නතේ මස්සල බලමුන් දනකනොත දිරාසා කුරමුන් දනකෝ නැතිකම් ෆාහක වී ෆණ්ඩියාර දෙන් කිනෙන් හදාන හම ඒ ගෝස්කොන් ඔතියාම ගොත දාම් වී හෙය ಶುಕ್ರಿಯ ಸರ್ ෆණ්ඩියාරු mi masalaga den onnani Muhammad Fatih madani gotum libenje dawaya kogen note fursat hodum ganuna khilaf hayyere kama kandele hisabun den channel Muhammad Fatih ki ar kuranje heni nota midenne hen ganuna khilaf hayyere kama banama habeas corpus ritakan edum ei hayyere kurave hisabun hama amalu kuranje usule ganuna ka bayan kura ehnam malgun danno miule wahake kiya danno mi genda wahake kiyeves mi masalage ijraetta hagigatuga tartibe foti kiye Muhammad Fatih higher kuri kurumuge machaka nune mi masalage ijraetta tartibe foti ade masalage sinakos fuduhum bala fasko mastwata ke hoda foti criminal court nerefawa bala fas kurumuge amurege dashunne de amuru fuduhum hippane wadagati den higher gule gotum hama ituru kame gotuga hama algon faha kodam beno ಕೋಟ ಅಮುರೆ ನೆಕ್ಕಮ ಬೆಲಿಕಮುಗ ವೀನಮೆಸ್ ಮಸಲಾಗ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ ಹಯ್ಯರು ಕುರ್ಮ ಕೋಟ ಅಮುರೆ ನೆಕ್ಕಮ ಬೆಲಿಕಮುಗ ವೀನಮೆಸ್ ಸೀನ ಫುದುಹುಂ ಗೊಸ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ ಸುವಾಲು ಕುರಿ ಮಸ್ತುವತಕೆತಿ ಮಿಗೇಗ ರಕ್ಕಾಕು ಫಹುನ್ನಾನೆ ಹಿಯೆ ಬುನೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ ಮಿ ಯುತಿರಾ ಫಣಿ ಮಿಗೇಗೆ ಮಿವೆನಿ ತನೆಕ್ಕ ಮಸ್ತುವತಕೆತಿ ರಕ್ಕಾಕು ಫಹುನ್ನಾನೆ ಎಹಮ ಎಹಾಲತುಗ ಕೋಟ ಅಮುರೆ ನೆಕ್ಕಮುಗ ವೀನಮೆಸ್ ಮಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾತಿಹ ಹಯ್ಯರು ಕುರಿ ವಿಧಾನ ಹಾಲತೆಂ ಎಬ ವಜೂದುವೆ ಅದಿ ಎ ಐಕೋ ಎಕೀಗ ಅವನಮ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಂ mi Muhammad Fatih edeki tanu mastwata ke fenifove mi masala gasu husuma to fedige mi uleni mi difaun nangawa nokutayaki nen dashukoto ga nenge nokutayaki higher kurumuge amuruga bayanko fonnani mi amuruge dashun
tuhmat kure miha hayyaru kurani mastuwatake ti fenijje name migota bayan ko fo ituru bayanu ga mihin bayan ko foti migota bayan ko fo obba fuduhun e fenumuge kurin Muhammad Fatih hayyaru kuriye ei aso hagigatoga mi husumatu fedige miule sababaki ehema mihuriya kankama balairu adi midenne hen Supreme Court ge midenne de gaziya ga kandaluba fo usulta kariya kurairu e de gaziya ki Prosecutor General Office versus Ahmad Rashid gaziya adi Supreme Court ge Ahmad Rashid gaziya ke hulumala magistrate court ge issue ge gaziya deta adi kurega e de gaziya kandaluba fo usulta ka mi masalage kanhinga fo gotariya kurairu mi Muhammad Fatih adi hayyaru ko foti ganuna khilafa kama kandeli nama ves mi masalaga hukuma nota mawduwan asaru kura kamen nune iki timmana nokutay gotuga algon menge faratu mushalani mi masalaga ganuna sasiga fansas ebbana madda ga alifa khilafa nimafa nimume kamugamu fansas ebbana madda ga alif ka bayan ko fawa ekashigen wa shakkenne mimbara mi masalaga hekibas libifa wakan heki garina libifa wakama deken egotun mi dawa kofwani fanara june 2017 duwahu ekaskari salistiren ehakan hayru Muhammad Fatih dirule hulumale flat number 9 ekestume ke flat terega maswata kiti gengule vfr kurakama fuluhuna libun malumataka guligen court amurege dashum flat bala fast kurir flat ge kotariga alamari ge tiri damaveggandu ge tereng fenunu film huskuri ad daluga 227.7 tinen 7 gram cannabis urikama etageti ge tahude report on dakkati kama masa sabit kurma hushari shafahi hahekke kotan hadiru hekibas nagaf wairu masalag hadisa hengitanadia police corporal Ahmad Asif police corporal Arif Abdullah police corporal Hasan Shujao police sergeant Muhammad Hussein criminal court ge shariyatu ga hekibas demu 2017 naharuge june mahuge terega kota amurege dashum bulmale number without the fananta masalan dashu kotum beru kure wonu iruga hekibazan kure vito fandiyar ise fandiyaru dashu kotuge report ga war tafsilu ko masalage hekibas libunu gota mi huriha wahake bayan kureku mahu wazan kure vito ade wazan kurumga mane ko bat e masalage heki garina ge macha riayak ko fo hekibas libifa gota riayak ko masalage sina dia fulum hekibas tin gota masalage mastwata ke tahuli report tayar kuri faratun hekibas tin gota mi huriha wahakata ke bayan kure mafahu dashu kotu nimma foti masalaga hayyaru kurumuge amura khilafa hayyaru ko fawati mi dennevi huriha ijuraatake report ga bayan ko mihuri huriha kankame tartib wegen annani enage hayyaruge maccakama wati sabit nuakama nimma foti ehma argument deke gotuga mi masalaga report ga war tafsilu ko mi denne mawlumat himanuba wati fandiyaru hiki wazan kurabba fo ekkama midenne heki basdem bonefoni mi da sataruna haruge june moge terega kota morege dashum hulmale flat alun kuri midenne number bala fast kuri kamasha ege dieru ege gauleni Muhammad Fatih ekani kamasha bala fast ko fani kota amur Muhammad Fatih wa dekuma ko kamasha bala fast kurumuge kurin gaunna gawadu khilaf ebisecche ege ga hunnane to suwalu kurumu Muhammad Fatih dirule kotariga alamari tiri dama wegganduga hunnane kama Muhammad Fatih buni kamasha Muhammad Fatih bunitanu mastuwata ke kamasha kukure wechen alafuri ag dalu filmus kuri ad dalu filmu kama mi hataru hekinge hekibahuga fushueru men ekkan criminal court ge gaziya nemunu gotuge khulasa report ga pahakura nokutatoge 11 12 adi 13 belumu enge 13 adi sade belumu enge onnakam pahakura adi masalaga kitab hekke gotuga alume husheli maswata ke dekta hu report a report number da sataro naharuge enhas stefas no number report mi report ga balairu Muhammad Fatih ge hiyazatu ge dashum fenunu daluta 227.7 metinen 7 gram hurikama bayan ko fawairu ade report tayar kuri faratun majli shariatu majlihuga hekibas demun report ki faratun tayar kuri sah report ekama tayar kurumuga amal kuranje emme ha ijraata furihama ko fawane kama bayan ko fawa kama ade report ki sah report ekama bone hekibas tefabe maswada ke chabe ganunuge jadol ekegga bayan ko fa
mas kena bihaki mi taketi tahudel kurmun tetrahydro cannabinol ge iturun dawlatun adis hama saafunu ati mi bawatuga masatakuga dawlatun heki husheherwenima shariyen nimun ripugotuga aamu sunu veswaga kurawa fore nunto dawlatun husher hekin ge husheheri bayantakuga huri mikantattake emin wara nunto mi masalaga heki bahuga wahaka shariyetun gennawa famiyoti heki wazan kurumga gotun kobato shariyete feniwedangen ehin kamen ibaito faanga kurawa fa ise pandan kudu utkolde poende mer mastuwa deketi traffic kurumuga masalayga traffic kurukan sabit kurumattaka e beenuwa kushuge unsurutan hama veto belumga gotun dashu kotun e betto heki wazan kurawafa ehe nuniyam dashu kotun heki wazan kurawafa ti dashu kota fahanga kurawunu masalaga hemene issue aka goligen heki wazan kurawumuga gotun kurawafa hori wazan kurawumanonto ei ayyaru kurawunu gota mikantataka balafa heki hodifawani gairu ganuni ko kama shariyata ekan kanderu mattaka heki wazan kurawmenonto ama mi misalaka mi tividalwani mi kotun garana sasige fansaseki galifuge minwara mi he masalaga ku sabitwa kama kandala dem e usulun ebetto dashu kotun eveswaraka heki wazan kurawa ise pandan around 2 minute ge utkolde poende masalaga den baakiyoti hama gaganka 2 minute inge to masala kandari fa wagutu mi hama ad istuna radwa farat ಶುಕ್ರಿಯ ಇದು ಸರಿ ಸ್ಪಂದ್ಯಾರ ಶರೀರ ಧಾಮ ವಲ್ಕ ಸಲಾಮ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಅರ್ನಿ ಹವಾಲದ ಮಸಲಾಗಶ್ನೆ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೋರ್ಟ್ ಗೆ ಶರೀರ ನಿಮನ್ ಗೊತ್ತಗೆ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಗೆ ಸಾತಾರವನೆ ಪ್ಯಾರಾಗ್ರಾಫ್ ಗ ನಿಯತಿ ಮಸಲಾಗ ಶರೀರ ಮಿ ದೆಫರಾತ್ ದೆಕ್ಕಿ ವಾಹಕತಕ ಗುಳಿಗೆನ್ ಶರೀಯತ ಪಾಹ ಕುರಬೇಕಂಕ ಮಿ ಮಸಲಾಗ ಏಕಿ ವಜನ್ ಕುರುಮಾ ಗುಳೆ ಗೊತ್ತುಂ ಕೋಟ ಮೇಗೆ ಕುರಿ ಮಿ ದಕ್ಕಾ ಕುರಿ ಮುಳಿಂಬೆಸ್ ಏಕಿನ್ ದೆಬ್ಬಾ ಕುರಿ ವಯಾಂತೌಗ ಕುರಿ ವಾಹಕತ ಎನ್ನಸ್ ಕೋಟ ಪಾಹ ಕುರಬೇಕಂಕ ನಿಯತಿ ಸಾತಾರವನ paragraph on fishing ege fa ma mulin bes miati mi hayara guligin adi hayar boss kama emi mai kama guligin kotong ijra goton nimme ninna shukriya ad dawlatu ad shukriya ise pandan around bes satarona paragraph ga wahaka oti ekam ege tiriyebes kotong ebe bayan koffa maswata gecha be ganunuge sateka abana madaya adi masalaga shariyatu ga heki bas lifa gota ekamako isar fandiarun tifaha kore bihen bi masalaga kanuna tatbeko heki garina nukuta vedalo ade masalaga midenne bihen mi demmeti hawala devvi sataravana ma nukutage fahatun vese bote vidalwi compare graph etto ade satara shaviyaniga dawtun husheli heki bah balairu heki bahum faha kuri kantatabes adi nunuga maswatege tahule reportum faha gawa kantatabes bayan kofove eito kushuge unsuruta trafficking ge masalaga kushuge unsuruta sabit kurumata kato heki wazan kurawa fati mer miga issue aki engi wadanna wada godnahama mi bawatuga masalega istiuna fi courtegga aanu kutayen akama kametuga gote kanderi dana tonuwatonunto wara tafsil ko tibo mi nukutaga eba vidalwe mi masalaga heki wazan koffa ku sabitu wanje hekama feni wadanna sababuta ekama ku dashu court report balaruga mikanta temen ontima aslu shariyatuga wagutu salama kurumata ka mi sual mi kureveni usulaga gotun gos ko dakam be vejjiyam wanje he gotake mi masal alum belumatta ka tahwil nun to kuranje hani adese fandiar rangalatti faha kurepi mi sabitu veto nunto balan kushuge unsurtaka gule gotun mi reportuga sida bayan koffenne ehenkam alundu mi nukuta ituraka tafsila kan udana alundu edego algomege faratun edego dannawalana ade ite fande rawme edego tuga bayan ko foti liumu algome usheli form ga bayan ko foti
ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಮೆಂಬರ್ ಸಾಬಿತುವಾಕಮ ಹುಕುಂ ಕೊದ್ದೆವು ಮಗ ಹೆನ್ನವೆಸ್ ಮಿ ಮರಹಲ ಗಳೋ ಮೆನ್ನ ಎದೆಗೊ ಬದಲು ಕೊದ್ದೆ ವಿಧಾನತೋ बदा को दे दाने तो शरीयतुन तो तिका जो आता का जवाब दें जिन ती बेफलु हुशेड़ु में शरीयतुन गोते निम्माने नुन तो ආද ಶುಕ್ರಿಯ ಸಫಂಡಿ ಯಾರು ಮಸಲ ಗಳೋ ಮೆ ಎದೆ ಗೊತ್ತೆ ಕಿ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೋರ್ಟ್ಗೆ ನಂಬರ್ ಹಸ್ತೇಕ ಅಡ್ಡಿಯ ಹತೆ ಸಿಆರ್ಸಿ 2017 ಗಜಿಯ ನಿಮಾಫಣಿ ಶರುಯಿ ಅದಿ ಕಾನೂನಿ ಹಮತಕ ಖಿಲಾಫಕಮ ಕಂಡಾಳು ಬದೆಬ್ಬ ಮಸಲಾಗ ಮಿಹಾರು ದಿಫುರಿ ಎಕಿಬಸಿಫ್ವಾ ಗೊತ ರಿಯಾಯ ಕುರಬ್ಬ ಮಸಲಾಗ ಗೊತೆ ಕಂಡೇಳು ಮಟ್ಟಕ ಮಸಲ ಸಾಬಿತು ವೇತ ನೋತ ನೂತ ಕಂಡೇಳು ಮಟ್ಟಕ ದಶು ಕೋಟ ತಹುವೆ ಕೊದ್ದೆಬು ಶುಕ್ರಿಯ Nada, me masala kandari fawa waguto hame fameti de me istuna fradwa farata dengana majli hegga waaka dekumuko fursat jawab husharma de me adu me e husharma gole gotum ves waaka dekumuko fursat onnan me hisab me duge sharituge majlis nimmala assalamu alaikum